Ababuyi amen Amen. kanti nxa niba yi-1 vele kazokwenza ombi kababa haleluya ngoba ngoku nithetha into enye ngoba ngoku niyevana ngoba ngoku niyafana haleluya aqomba andiyaba zongena ngoku because bayafana bathetha into enye haleluya nokuze ke ebandleni kuhle amandla kamoya ingcwele ilibabili bangene upstairs egumbini eliphezulu baba mqhelombe Amen. abasendaweni eyi-1 baze bafikele ngumoya ngcwele bonke bathile ngelwimi ezahlukahlukeneyo bebonke bevana kodwa bathini na haleluya ngenxa babetheni abemxhelomnye haleluya so bebamxhelomnye angazange afika uthixo kodwa xa bemxhelomnye wafika uthixo xa bemxhelomnye wafika usathane akakwazi ukubehlula amen so into yabangoba uyude afumaneke yena wayenothando lwemali haleluya so uthando lokuthanda imali le-wrong haleluya nangoku kuthiwa uthando lwemali yingcambu sathane haleluya kuthi the root of money is the root of evil haleluya so uthando lwemali kuyingcambu kasathane haleluya so ungayisebenzisa imali but ungayithandi imali xa ungathi ungayikonzeli nxa ufuna yokwenza imali haleluya xa uthi esitishini kukho umuntu omane efika phaya ophisa ngemali ngoku uthi uzothengisa ubona abazali beyofola phana amen haleluya funeka uthi ngento siyazi imali eyifuna but ubele ixesha layo imali ixesha lakhe uthixo amen yabona amaselamsi noba na anevenkile aphila ngevenkile kodwa ngexesha lomakhala ingcolayo ukhala kwalaa nto bavala iishophu zabo bayothandaza amen because uye endaweni esebenza amaslabs ngolwesihlanu ngo-1 amen uyafika ukuthi ubuya ngo-2 amen ii-customers folele ngaphandle bona ubetheni bayothandaza baxabise ixesha likathixo ukwegqitha ibhizinesi lakho amen so laa nto iveza into yoba uthixo ufuna simxabise naye azosixabisa haleluya so uyesu bacaba ngoku abakwazi ukubona uba ngomphina bafuna ukwehlulelwa bajonge uJuda bamfumana uba nguye umntu apha ongahambisani nabanye abantu amen xa aya bebahlanu bevuma yena usuke eyi-1 engaphesheya amen xa abanye bephanga bethandaza hayi yena umile ba amen xa babevuma benyawo hayi yena umele xa baye bezile befasta abantu bethandaza yena kazile amen xa abanye bonke behamba besenza imisebenzi kaThixo yena akasayi